خاوتي خواتاتي، مساء الخير عليكم، اهلا وسهلا في live d'Algérie Part. صحة فطوركم وصحة سحوركم، مرحبا بكم في live d'Algérie Part. كل ليلة رانا هنا. J'espère راكم ملاح، j'espère جوزتو une bonne journée، j'espère صمتو مليح، j'espère راح تكونوا concentrés معنا اليوم parce qu'aujourd'hui nous avons un gros dossier, mais vraiment un énorme dossier de l'actualité algérienne sur lequel les autorités algériennes ont longtemps caché la vérité. Un dossier hyper important. اليوم ماذا بينا لو كان تبعوني مليح parce que جبنا لكم حقائق مهمة على أكبر أكذوبة دارتها النظام الجزائري. C'est des mensonges qui concernent directement la gestion de nos réserves de change. Les réserves de change de l'Algérie qui devaient normalement il nous restait 60 milliards de dollars, plus exactement lorsqu'on a commencé l'année de 2020, on a cherché où sont ces 60 milliards de dollars. Ils ne sont pas là où le régime algérien a toujours voulu nous faire croire qu'ils sont là-bas. Ils ne le sont pas. En tout cas, ils ne sont pas là où le régime algérien avait affirmé, c'est-à-dire dans le trésor public américain. On va vous expliquer tout ça يا جماعة اليوم. ماذا بيا تكونوا معنا bien concentrés. اليوم عندنا un dossier كبير, les réserves de change. Où est-ce qu'on a fait une grosse enquête في Algérie Part. Nous avons trouvé aujourd'hui un document exclusif que nous avons mis sur notre site اليوم tout à l'heure. بالك راكم شفتوه, le document exclusif, c'est un document que nous avons récupéré directement auprès du département du Trésor américain, du département américain du Trésor public, c'est-à-dire, pour les États-Unis, c'est l'équivalent de leur ministère des Finances. عندهم aux États-Unis la réserve fédérale américaine, mais عندهم l'équivalent d'un ministère des Finances qui est le département américain du Trésor ou le département américain du Trésor public. مرحبا بكم encore une fois. اهلا وسهلا. اليوم sujet important، دراهم الجزائر وراهم، كيفاش كذبوا علينا، واش كانوا يقولونا في 2006، واش كانوا يقولونا في 2003، واش كانوا يقولونا في 2013 و 2016. راح نتكلموا عليهم بدقه وب les détails ان شاء الله. يا جماعه جبد ربي قبل ما نبداو l'émission واذا راكم واجدين، j'aimerais bien نترحموا على الاخت وفاء بوديسا، Madame Wafa Boudissa, la jeune médecin de 28 ans de عين الكبيرة من سطيف اللي ماتت. هي كانت تخدم في l'hôpital تاع راس الواد في برج بوعريريج. Je sais que beaucoup d'entre vous ont été choqués, ont été touchés par la mort de cette femme, cette brillante femme, une médecin, une jeune médecin qui a donné sa vie, qui s'est sacrifiée pour la médecine, pour la lutte contre le coronavirus. باش نعرفوا مليح باللي وفاء مسكينه صغيره كانت enceinte 8 mois، مرضت بالكورونا ça fait 3 4 jours بالجماعه، الله يرحمها ماتت، n'a pas survécu à cette contamination, ce virus qui est mortel. Il y a eu une vague d'émotion générale. حبيت نبدا بال sujet هذا باش نركزوا شويه امور ونهضروا بالعقل ونفهموا بزاف. المرحومة الله يرحمها ماتت. Il faut savoir que c'est le 19e médecin qui meurt en Algérie. On a eu déjà 19 médecins qui sont morts depuis le début de l'épidémie du coronavirus Covid-19 واللي ماتوا dans le cadre de l'exercice de leur travail. يعني ماتوا parce que كانوا خدامين، parce qu'ils étaient des médecins وكانوا mobilisés في les hôpitaux باش ولا في les cabinets privés تاعهم pour guérir, pour soigner, pour accompagner les patients algériens. هذه الاولى نقطة مهمة نعرفوها بلي ce n'est pas le premier mort, c'est pas la première victime. Donc ça doit nous interpeller sur une situation particulière que nous devons, حنا, en tant qu'Algériens, essayer de comprendre. De deux, maintenant j'ai vu qu'il y a une vague d'émotions générale à travers le pays. الناس كاع كانت زعفانة مقيوسة. Le ministre de la Santé Abdelrahman Ben Bouzid مع la ministre de la Solidarité nationale راحوا لسطيف العين كبيرة، راحوا شافوا راجلها. On a vu un mari avec une petite fille. Elle avait déjà une petite fille، الله يخليها لباباها encore une fois. L'image elle est déchirante, ça fait mal au cœur. J'ai apprécié la dignité، الكرامة تاع راجلها، الله يذكره بالله، نحيوه وربي معاك ولا يعطيه الصبر، ولكن كان عنده واحد الكرامة. الى جا ال ministre هضر معاه، يعني ما حاوز الوزير، ما ضارب، ما حلهم البيبان واستقبل بالناس، وجا شعب بزاف راحوا تما عندهم في عين الكبيرة في سطيف pour lui présenter leurs condoléances. Le geste du ministre était bien, était à saluer. Le geste de la ministre de la Solidarité nationale était bien, était à saluer. Maintenant, يا جماعة من البارح و les Algériens, il y a des appels à la vengeance, لازم نحكموا ال directeur تاع l'hôpital, نرميوه في الحبس, نحاوزوه. يا جماعة روحوا بالعقل. يرحم والديكم, on peut pas faire de la politique sur la mort de quelqu'un. Donc on ne peut pas faire de la politique. On ne peut pas condamner les gens avant qu'on fasse une enquête. ما نقدروش نقولوا qui est coupable avant de faire l'enquête. حنا en Algérie, on aime condamner les gens avant même que l'enquête commence. هات نصبروا بشويه نشوفوا l'enquête نديروها parce que واش صرا. Maintenant, il y a deux versions في حكايه تاع اختنا وفاء. Il y a deux versions. الله يرحمها الاخت وفاء. La première version, c'est la version تاع يماها اللي تقول باللي ما خلاوش بنتها, ils n'ont pas voulu lui donner un arrêt de travail ولا une autorisation qui lui permettrait de se reposer ولا de se retirer de l'hôpital et de regagner son domicile, تقعد مع راجلها وتسنى le 9e mois jusqu'à l'accouchement. هذه الهضره تاع يماها مع يماها. انا راجلها ما سمعتوش هضر هضره واحده اخرى. انا j'ai essayé de vérifier les sources parce que on a dit tout et n'importe quoi dans cette affaire et j'aimerais bien, يا جماعه راه يموت, c'est l'émotion, elle est légitime, mais il faut d'abord comprendre avant de condamner. واش حبيت نقول لكم هذه la version تاع يماها. La version تاع l'hôpital تاع راس الواد قال باللي dans sa version, dans ses explications, la direction d'hôpital تاع راس الواد قال باللي اولا هي كانت dans un حطوها في service chirurgie, ils lui ont demandé d'aller dans un service de maternité, etc. Elle n'a pas voulu, elle n'était pas concernée par les services directement liés à la lutte contre le coronavirus Covid-19. Mais naturellement, على بالكم حكيت لكم الغلطه اللي كنا نديروها حنا في الجزائر باللي حنا les hôpitaux تاعنا en Algérie, on les a transformés dès le départ en zone ولا en lieu de confinement des cas suspects et des cas confirmés. C'est-à-dire qu'on n'a pas isolé les cas confinés, on n'a pas isolé les cas confirmés et les cas suspects de l'hôpital. درنا لهم les premiers lieux de confinement. غير يجي un cas confirmé en Algérie ولا un cas suspect يخليوه في السبيطار ويغلقوا عليه. Or في السبيطار على بالكم كاين الناس اللي يخرجوا, كاين les contacts, y a d'autres malades, y a des femmes enceintes, y a des femmes, des personnes âgées. المرض يمشي كتر. Donc on a favorisé malheureusement le développement ولا l'émergence du virus ولا sa propagation au niveau de l'hôpital, au niveau de nos hôpitaux, parce qu'on a fait une erreur. وحنا كنا نقولوا في Algérie Part باللي fallait pas faire cette erreur et ça fait plus de 2 mois que nous parlions de cette erreur et beaucoup de médecins que nous avons contactés, des experts que nous avons consultés, قالوا بلي يا جماعه ما تحطوش الناس المرض بالكوفيد 19 الكورونا فيروس في les hôpitaux. هذه الغلطه دارتها فرنسا وتحبستها la France. Nous avons حنايا imité le modèle français تاع حط واحد غير يجي un cas suspect ولا un cas confirmé غلق عليه في السبيطار باش ما يروحش يعدي الناس برا. بصح كي تخليه في السبيطار السبيطار هو يعدي لك ناس، يعدي لك الطبيب، يعدي لك l'infirmier، يعدي لك l'infirmier، يقدر يعدي لك كاع, même s'il y a des masques, y a pas de risque zéro. C'est une guerre contre un virus qui est nouveau, qui est inédit. Il n'y a pas de risque zéro. كي يخرج برا parce que les personnes اللي راهم في le confinement, malheureusement, dans nos hôpitaux, il y a un manque de négligence. Il y a un manque d'attention de la part des agents de surveillance. شفنا في مستغانم، شفنا في مصطفى باشا، شفنا في قسنطينة، شفنا في تيارت وين الناس اللي كانوا normalement عندهم le coronavirus واليوم يقعد في السبيطار يخرج من l'hôpital يقعد يدور في la cour ويتلاقى مع ناس ويقصر مع ناس ومن الفيروس يمشي. Donc هذه الغلطة لازم نحبسوها. Il faut que le ministère de la Santé, la première leçon qu'il faut tirer de l'histoire de Wafa الله يرحمها, il faut que l'Algérie arrête de confiner des cas suspects ولا des cas confirmés de coronavirus au niveau des unités médicales à l'intérieur des hôpitaux. Le confinement des cas suspects ولا des cas confirmés doit se faire à l'extérieur des hôpitaux. Et je ne suis pas le seul qui le dit parce que là, je ne suis pas médecin, moi je suis qu'un journaliste qui fait son travail. À savoir, je parle à des experts, j'interroge des médecins qui me disent voilà ce qu'il faut dire, voilà ce qu'il faut faire. هذه لازم نديروها. Il faut isoler l'hôpital, c'est un lieu qui peut se transformer en foyer d'épidémie. Ce qui est le cas, ce qui a été déjà le cas في بليده في بوفاريك، كاين ناس بزاف اللي حكموا المرض parce que راحوا للسبيطار، صارت في عنابه، صارت في dans plusieurs cas. Donc en Algérie, c'est pas la première fois اللي تصرا في البرج بوعريريج في راس الواد. Maintenant, la direction تاع l'hôpital تاع براس الواد واش تقول؟ La direction تاع l'hôpital قال لك حنا ما حطيناهاش dans une unité تاع الكورونا فيروس كوفيد 19، وقال لك باللي demandاو لها انها تروح ولا تروح تقعد dans un service de maternité باش تبعد على المرض هذايا. هي apparemment, elle aurait préféré rester pour se battre et pour continuer le combat, pour aider ses camarades dans la lutte contre le coronavirus. Maintenant, qui a raison, qui a tort? Est-ce que c'est la direction de l'hôpital? Est-ce que c'est la maman de la victime? على بالكم la maman de la victime, elle est sous l'émotion. C'est normal qu'elle puisse être émue, qu'elle demande des explications, qu'elle puisse condamner ولا dénoncer. Maintenant, لازم نديرو une enquête dans la sérénité. بعيد على l'émotion باش نفهموا, parce que le système médical, le système sanitaire algérien, il est malade. Il est malade. الحكايه هادو les médecins تاعنا مخصوصين les moyens. كنا نقولوها من الاول، كنا نقولوا يا جماعه, respectez le confinement, parce que le système sanitaire et médical algérien ne suffira pas, il ne pourra pas suffire pour abriter tout le monde et pour soigner tout le monde. لازم تعرفوا باللي اليوم dans les hôpitaux algériens, il y a plus de 11 000 personnes, presque 11 500 personnes qui sont sous traitement. Dans beaucoup de la majorité, officiellement, واش عندنا في les hôpitaux algériens? عندنا plus de 6500, plus de 6000 et quelques, plus de 6500 cas confirmés, mais عندنا plus de 11 500 cas qui sont suspects et qui n'ont pas été, dans beaucoup d'entre eux n'ont pas été encore dépistés et qui ont tous les symptômes du coronavirus Covid-19 et qui sont dans les hôpitaux. وهذه الغلطه درناها، il fallait pas نغارديو في les hôpitaux كاع les cas suspects. لازم نخرجوهم بعدوهم dans des structures d'accueil pour éviter le moins de contact possible. هذه الغلطه لازم نتخلصوا منها. Maintenant, faut faire une enquête، نفهموا واش راه صار، نستناو. J'espère que l'enquête sera menée de manière sérieuse. Si on peut pas faire confiance, je pense انا تاني باللي il fallait faire une commission d'élus، ماشي غير ال commission تاع ال ministère de la Santé. ال ministère de la Santé انا ما عنديش فيه ثقه، معمر ب les bureaucrates، معمر ب les incompétents، معمر بالناس اللي ما تفهمش. Normalement, نديرو une commission d'enquête parlementaire، كاين des députés تاع la région تاع برج بوعريريج، des députés تاع la région تاع سطيف، des représentants de la société civile, des représentants des avocats de la famille. La famille تعين des avocats يروحوا ثاني qui doivent faire partie de cette commission d'enquête parallèle à une deuxième commission d'enquête اللي يشوفوا les faits, etc. Malheureusement, il faut éviter دوكا il faut éviter un autre drame. ما لازمش تكون هناك وفاة واحدة في ولاية واحدة من الوطن. Et pour éviter ça, il faut absolument réformer, prendre des mesures d'urgence في les hôpitaux algériens. Les hôpitaux algériens راهم كارثة كارثة، matériel مخصوص، la gestion مخصوصة. Il faut revoir. Maintenant, imagine, l'enquête, elle prouve que c'est un dérapage du directeur et du chef de service. Ce n'est pas la première fois. الناس اليوم حتى كي ماتت وحده مسكينه باش فهموا باللي les hôpitaux تاعنا راهم في كارثه. Mais ce n'est pas la première fois. Ce n'est pas la première fois. كاين غلطات، beaucoup d'erreurs médicales ont été commises, beaucoup de médecins تحقروا، beaucoup de médecins ضربوهم، beaucoup de médecins حاوزوهم parce que ما تفاهموش مع des chefs de service، ولا ما قبلوش بالحقره تاع chef de service، ولا ما قبلوش بطريقه التسيير الكارثيه تاع chef de service ولا تاع ال directeur. Aujourd'hui, les postes de chef de service et du directeur d'un hôpital, il y a un énorme problème en Algérie. وعلاش؟ Parce que هذا ال directeur، هذا chef de service, souvent, malheureusement, ils abusent de leur pouvoir, ils deviennent une mafia locale pour détourner des médicaments, pour détourner le matériel médical et hospitalier de sa vocation, pour casser l'hôpital et orienter, détourner les malades vers des établissements privés où ils ont des intérêts directs. من الاول كنا نقولوا il faut les revenir vers la première réforme hospitalière qui a été proposée par des experts algériens en 2013-2014. هذاك الوقت من 2013-2014, on avait beaucoup d'experts dans l'économie, comme ce qu'on appelle l'économie de la santé. C'est une spécialité. Gérer un hôpital, لازم تقرا pour savoir comment le gérer, comment gérer ses ressources, comment gérer les risques, comment gérer les stocks. C'est comme une entreprise, un hôpital. حنا en Algérie, dans les pays développés, un hôpital, c'est une entreprise, c'est une entité qui a une autonomie financière, qui a une autonomie administrative, qui a son propre budget, qui a sa propre politique, على حسب la région اللي عايشه فيها، اللي جاي فيها l'hôpital. En Algérie, l'hôpital مسير كأنه بلدية. كانه بلديه يا جماعه، يعني une commune, une mairie. Non, ما لازمش نسيروه بطريقه يعني اداريه. L'hôpital en Algérie عندك directeur, directeur عينته وزاره الصحه، donc هذاك ال directeur يدير واش يحب, il rend compte à personne، غير اذا وزاره الصحه تروح تسقسيه ولا ما تبعث commission d'enquête. Non, normalement, l'hôpital يديروا له un conseil d'administration comme une entreprise. Les médecins et les syndicats des médecins seront représentés, les médecins et les syndicats des infirmiers sont représentés, la wilaya ou les représentants de la ville et de la wilaya où l'hôpital il siège doivent être représentés. ويديروا une commission, يديروا un comité des citoyens de la ville à travers des comités de quartier, يجوا à des élus, يديروا des réunions في l'hôpital كيفاش يسير واش خص باش نحسنوا شويه النقا، باش نحسنوا شويه نجيبوا الدواء, etc. Il faut aujourd'hui professionnaliser la gestion de l'hôpital. Si on ne professionnalise pas la gestion de l'hôpital, les drames, ils vont se passer régulièrement. اليوم parce que سمعنا بها وفاة, mais il y a beaucoup de médecins اللي مساكن راحوا en dépression, اللي ils ont été agressés، بالك كاين اللي ماتوا وحنا ما سمعناش بهم من القنطة et cetera، من الحقرة، parce que كاين des chefs de service، كاين des directeurs d'hôpitaux اللي يشكروا، اللي يديروا واش يحبوا. Je suis pas en train de condamner le directeur de l'hôpital de Ras El Oued. Je m'explique, انا ما نحبش ننطق بحاجه tant que je n'ai pas confirmé l'information. Je ne peux pas condamner, je ne peux pas juger. J'appelle à une enquête approfondie. Ceci dit, نقولها ونعاودها, cette enquête, les trois enseignements à tirer de l'affaire Wafa, pour passer au deuxième dossier de ce soir. Trois enseignements. Premier enseignement, il faut absolument sortir et changer le schéma de la gestion des cas suspects et des cas confirmés de Covid-19 في بلادنا. Les cas suspects et les cas confirmés ما لازمش يقعدوا en confinement في l'hôpital. Il leur faut construire une structure d'accueil à l'extérieur de l'hôpital. L'hôpital, on garde que les gens qui doivent être en réanimation. هذا ما كان، اللي عندهم réanimation يقعدوا في l'hôpital، الاخرين اللي مع ils doivent اللي des sous traitement واللي لازم يقعد en 14، يعني 14 jours، تحطوا dans des structures d'accueil loin de l'hôpital pour ne pas contaminer, parce que السبيطار هذا يجوا واحد اخرين، كاين اللي عندهم مرضى، كاين يجي على جال قلبه، كاين يجي على جال الريه، كاين يجي على جال راسو. L'hôpital continue de fonctionner en pleine épidémie, il peut pas rester paralysé et les autres services ne peuvent pas fermer et se consacrer uniquement au Covid-19. هذه الاولى. Deuxièmement, il faut une commission d'enquête indépendante du ministère de la Santé pour éviter le poids des lobbies, les influences, etc. Une commission d'enquête, les FA, les élus, les députés de la région, les avocats qui représentent la famille ou des membres de la société civile. هما يحرصوا باش يفهموا واش صرا. Il faut que ce cas, لازم le cas تاع وفاء الله يرحمها, il doit nous servir de leçon pour que ce drame, qu'un autre drame ne puisse jamais se reproduire. هذه الأولى. الثالثة, troisièmement, il faut revoir la gestion de nos hôpitaux. Il faut faire une gestion d'un hôpital لازم يكون comme une entreprise, à savoir une autonomie administrative, une autonomie financière, une autonomie budgétaire, une autonomie réglementaire avec un conseil d'administration وين directeur تاع l'hôpital ما يكونش هو الشيكور يدير واش يحب. عنده un conseil d'administration اللي فيه les représentants des médecins, les représentants des infirmiers, des élus de la ville ou de la région où il est l'hôpital هذا il est implanté, parce que c'est la population locale, c'est la santé, l'hôpital est censé lui appartenir, elle est complètement concernée et par la gestion de cet hôpital. ونديرو des audits où le directeur de l'hôpital, il doit avoir un plan d'action, il doit soumettre au conseil d'administration, il doit être interrogé. ما نستناش حتى وزارة من Alger تروح تعرف واش صار في راس الواد. معناها كيفاش تمشي الجزائر؟ وزاره عندها مديريه الصحه في الولايه وهذا مديريه الصحه يعرف واش صار، ما عندهاش معنى هذه l'organisation قديمه. Il faut suivre les pays développés où les hôpitaux ont des autonomies, on sont gérés comme des entités professionnelles, qu'on sont gérés comme des véritables entreprises. هذا هو يا جماعه المخلطه كاع كيما رانا. Donc ان شاء الله ماذا بكم vous nous aidez à faire pression sur les autorités algériennes pour que ces trois enseignements de l'affaire Wafa Boudi, Wafa الله يرحمها, puissent être pris en compte. هذه الاولى. اليوم يا جماعه فكرتكم كي بدينا ولا هضرت لكم كي بدات l'émission على un dossier important qui est les réserves de change. انا اليوم اكتشفنا العجب يا جماعه. واش اكتشفنا اليوم؟ اكتشفنا بلي الحكومه الجزائريه والنظام الجزائري كان يكذب على الجزائريين. واش كان يقول النظام الجزائري على les réserves de change؟ Bien sûr, je rappelle globalement que les réserves de change, جاب ربي راكم تعرفوهم, les réserves de change اللي هي الشحيحه تاع الجزائر. كانوا عندنا قريب 200 milliards entre 200 2012 et 2013. On était un pays parmi les pays qui avait les plus importantes réserves de change. Les réserves de change تاعنا بداو ينقصوا ينقصوا ينقصوا. Depuis 2014 نقصوا بزاف parce que le premier choc pétrolier وين طاح le baril de pétrole jusqu'à 50% بدا en 2014. من 2014 jusqu'à 2018 نقصوا بزاف les réserves de change. علاه؟ Parce que كان مرابح les revenus du pétrole et du gaz algérien طاحوا pratiquement de plus de 40% entre 2014 et 2018, pratiquement de 40 jusqu'à 45% si on calcule réellement. حنا on était obligé donc pour compenser les pertes d'utiliser l'argent de ces réserves de change pour pouvoir continuer à entretenir le budget de l'État ولا les importations ولا le déficit budgétaire. بصح حنا واش قالوا لنا؟ حنا قالوا لنا كي جينا داخلين في 2019 قال لك باللي بقاو لنا في 2019 في جوان 2019 قال لك بلي خلاص l'année de 2019 va se terminer, l'Algérie aura 61 62 milliards de dollars de réserves de change. يعني كي دخلنا في 2020 normalement يبقاو لنا في les réserves de change تاعنا 62 milliards de dollars. Ça veut وزيد ال porte-parole du gouvernement algérien يعني وزير الاتصال اللي هو الناطق الرسمي بالحكومه الجزائريه عمار بلحيمر واش يقولنا le 3 mars dernier, le 3 mai dernier هنا وهنا قال لك باللي درنا مخطط الحكومه dans la loi de finances complémentaire, on va essayer d'économiser باش ما يخلصولناش هادو les réserves de change ويبقاو لنا ان شاء الله من هذا العام يعني la fin تاع 2020 44 43 milliards de dollars. الارقام هي ارقام رسميه من هذه الحكومه الجزائريه. حنا واش قلنا؟ حنا درنا une enquête حبينا نعرفوا دوك وين راهم هذو الدراهم. واش كانت تقول الحكومه الجزائريه؟ الحكومه الجزائريه le عندنا حنا البنك المركزي هادو les réserves de change كيفاش راهم يسيروا فيهم؟ الجزائريين لا غالب ما يقولوش الحق وما يقولوش الحقيقه. كيفاش les réserves de change يسيروا فيهم؟ هادو ماشي دراهم شكاره مخبيين كيش coffre-fort. Les réserves de change يا جماعه en Algérie sont gérées directement par la Banque d'Algérie qui est la banque centrale, بنك الجزائر. La Banque d'Algérie a un gouverneur, qui s'appelle le gouverneur de la Banque d'Algérie. Le gouverneur de la Banque d'Algérie, il a le rang de ministre. Il a le rang de haut fonctionnaire de l'État. يعني الرتبة تاعو من أعالي الرتبة في الدولة الجزائرية. هذا le gouverneur de la Banque d'Algérie هما qui gère avec la présidence les réserves de change de l'Algérie. Où ils étaient chargés de les gérer depuis le début de leur constitution. C'est-à-dire depuis le début de 2004, 2005, à un moment donné, l'Algérie commençait à s'enrichir grâce à l'augmentation des prix des barils de pétrole كي جا بوتفليقة 2003 2004 زادت ترفاه وين نخبوا les réserves de change. La Banque d'Algérie, c'est elle toujours qui les a gérées. قعدوا العوام العوام بدينا نسقسوا قال يا جماعه ما قلتولناش راكم تخبوا في دراهم البلاد اللي هما دراهم الشعب الجزائري وراكم تحطوهم. جات الحكايه حتى ديسمبر 2013. شوفوا مليح حنا كان عندنا في la Banque d'Algérie واحد اسمه محمد القصاصي. محمد القصاصي من ابناء الجنوب الجزائري من خير الكفاءات الجزائريه الناس الله الله يعني مستوى et cetera. ولكن هذا محمد القصاصي كي تهضر معاه ما تفهم والو يبلعطك. كيفاش يبلعطك؟ يتلاقى معاك يبدا يحكي لك غير langage technique يخرج لك واحد les mots bancaires دو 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 le RIB, le BIP, le CRIB طا طا ويخرج لك واحد les termes techniques ويقول لك les placements, les faux placements, les court terme, long terme, ce qui fait que باش تفهموا هذا محمد القصاصي il est trop technicien, il est tellement technicien qu'il n'arrive pas à vulgariser le message. يعني كي تهضر معاه لو كان ما تقراش finance ما تكونش banquier ما تفهموش. خطره في 2013 نشفى لها مليح ديسمبر 2013, fin d'année 2013 en tout cas, décembre ou novembre, je me souviens pas, décembre 2013, il a fait جاز قدام البرلمان الجزائري. Il est passé devant le parlement, devant le parlement, non, le 19, نعطيكم la date exacte, le 19 décembre 2013, il est passé devant le parlement algérien. واش سقساوه على les réserves de change؟ واش قال لهم؟ قال لهم يا جماعه احنا les réserves تاعنا on les a mis en bons de trésor. عندنا 94% يعني 94% من les réserves de change تاعنا en 2013, c'était à l'époque 2013 presque 190 milliards, 194 milliards de dollars. قال لهم باللي حنا les réserves de change تاعنا راهم en bons de trésor à 94% وشرينا بهم des obligations. دوك نفهمكم مليح parce que واحد ال langage technique mais حتى واحد داير هذاك النهار. في البرلمان الجزائري حتى واحد ما فهمه، قاعد غير يشوفوا فيه، ما فهموش. على les députés تاعنا المستوى تاعهم ضعيف، ما يقراوش ولا la plupart، لا حياه لمن تنادي، كثر ما يقراوش. كيفاش حبيت يفهم مسكين les finances, un député algérien? Y a pas plus idiot qu'un député algérien. قال لك تعرف ce que dit le proverbe: quand un voleur en Arabie Saoudite, il devient amputé, en Algérie, un voleur devient député. Ne serait-ce qu'un voleur et idiot à la fois. Donc je vous laisse imaginer la suite. ما عليناش، هذاك الوقت قال لهم باللي 94%, 94% de nos réserves de change sont placées dans des bons de trésor, ولا on a acheté des obligations dans des banques qui ont des bonnes notations auprès des agences internationales. وقال لهم باللي 6% راهم مخبيين في les banques centrales. هذه décembre 2013, une déclaration officielle du gouverneur de la Banque d'Algérie devant le Parlement algérien. يعني ماشي الكلام هذا اللي on peut le retrouver، مانيش انا نخلق فيه. واش معناتها bon de trésor يا جماعه؟ Bon de trésor معناتها انسان، شركه او privé او دوله تشري ديون على دوله واحده اخرى. واش معناتها؟ معناتها كاين دوله عندها trésor public، تبيع لك الديون تاعها، تعطي لك des bons de trésor وانت تسلف لها دراهم. تعطي لك un bon، قال le bon هذا فيه مليار دولار، اعطيني انت مليار دولار، انت تمد له مليار دولار، هو يمد لك le bon de trésor. وهذا le bon de trésor, c'est la preuve بلي دراهمك راهم مخبين عنده، راك شاري عليه. En échange de ce bon, يعطيك un taux d'intérêt. اذا le bon de trésor تاعك فيه par exemple à long terme، يعني تقاردي دراهمك من 3 سنين، 4 سنين، c'est un taux d'intérêt. واذا c'est à court terme، مثلا كل عام عامين تحب تبدل، c'est un autre taux d'intérêt. L'Algérie, les bons de trésor dans le monde معروفين باللي le plus important vendeur de bons de trésor, c'est les États-Unis d'Amérique. La Réserve fédérale américaine, qui est l'équivalent de la Banque d'Algérie, mais aux États-Unis, autre chose, hein. C'est la Réserve fédérale américaine, كل عام تبيع les bons de trésor باش يتمول الاقتصاد الامريكي. تبيع les bons de trésor، تبيعهم للشركات الامريكيه، للخواص الامريكيين، يعني même المواطن الامريكي يقدر يشري des bons de trésor، ولا تبيع des bons de trésor aux pays étrangers, la Chine, la Russie, l'Arabie Saoudite, l'Allemagne, l'Angleterre، هادو كاع يشرو des bons de trésor américains. يعني عندهم دراهم، يشرو على les Américains des bons de trésor ويخبوهم عندهم، وعندهم des taux d'intérêt. La majorité du monde entier, c'est les bons, sur les finances mondiales, le marché mondial des finances, c'est les bons de trésor américains qui sont les plus achetés ou les plus demandés. C'est là où les pays, où les États placent leurs réserves de change. La Russie, l'Arabie Saoudite, Singapour, la Norvège, ils ont tous placé leurs réserves de change au niveau des bons de trésor américains. وعلاش؟ Parce que يا جماعة، au niveau du bon de trésor américain, تما واش عندهم؟ Les bons de trésor américains, c'est le placement le plus sûr. On appelle ça un placement sécurisé. تشري على الامريكان، اول دولة في العالم، اول قوة في العالم. C'est une puissance mondiale. هكذا. C'est elle qui imprime le dollar et c'est elle qui détient le dollar. Donc كي تشري عليها، t'as la certitude que tu seras remboursé. إما les États-Unis te remboursent، إما واش دير؟ تحكم le bon de trésor هذاك اللي شريته على الامريكان، تعاود تبيعه في السوق العالمية وتريكيبيري دراهمك avec les intérêts. C'est ce que l'Algérie, elle a fait. Donc l'Algérie واش دارت؟ D'après واش دارت l'Algérie في 2013، دارتها 6% من les réserves تاعها خبتهم dans des banques centrales. Les banques centrales, c'est la Banque de France, la Banque centrale européenne, la Banque centrale de Chine. هذوما les banques centrales. Chaque pays, il a une banque centrale. En Europe عندهم، tous les pays européens, ils ont la Banque centrale européenne اللي جايه في Francfort en Allemagne. Mais هو واش يقول؟ واش قالنا هذاك الوقت؟ قالنا محمد القصاصي، الناس اللي فهموا، les députés ما يفهموش مسكين، لا غالب، مستوى les députés تاعنا لا حياه لمن تنادي، لا حياه لمن تنادي. بصح واش قال هذاك الوقت محمد القصاصي؟ قال باللي 61% de nos placements راهم دايرينهم en devise والباقي 28% en euro. وشراو شويه دراهم على les Japonais، شراو شويه دراهم على les Chinois، 61% en dollar. الدولار وين جاي؟ معناتها في الامريكان. معناتها اغلبيه les réserves de change على حساب البنك المركزي الجزائري sont placées au niveau de la Réserve fédérale américaine. حنا درنا l'enquête، حنا قلعنا، حوسنا، جبنا لكم وثيقه خاوتي، هاي لك الوثيقه رسميه باش تشوفوها مليح. J'ai pas pu l'imprimer، ما عنديش l'encre، عندي une crise تاع l'encre، غدوه ان شاء الله نمبريمي لكم. هاوليك الوثيقه الرسميه. جبنا وثيقه، درنا une enquête، نحوسو على les documents. On a commencé à chercher à comprendre où sont réellement nos réserves de change. Parce qu'il n'y a aucune communication. Parce que depuis 2013, حتى واحد ما زاد هضر على les réserves de change. كل عام يقول لك يا ودي voilà بقانا 40 بقانا 50 بقانا 60, mais وين راهم يا دين الرب؟ وين راهم هادو les réserves de change؟ دراهم جزائريين، قولوا لنا وين راهم، نحبوا نعرفوا وين راهم. و pourquoi vous les gérez en opacité? Pourquoi vous n'associez pas les Algériens à la gestion de notre argent qui est les réserves de change? حنا جبنا لكم وثيقه رسميه، هاي لك الوثيقه. هذه وثيقه جات من la département du Trésor américain, c'est le département du Trésor américain. هذيك الوثيقه، هذه الوثيقه الاخيره، هذا c'est un rapport، تقرير من عند le département du Trésor américain اللي خرج. Le dernier rapport, c'était mars 2020، mars هذا 2020. هما يديروا souvent par trimestre ولا par semestre، يديروا des rapports ويقول لك يعني في ال département du Trésor américain يقول لك واش عندنا exactement، الناس اللي شاريين عندنا الديون والناس اللي شراو des bons de Trésor. Je sais pas si vous voyez pas le document, il est publié sur le site d'Algérie Part, il est publié sur notre site, vous pouvez le voir. On a fait trois documents, les trois principaux pages du rapport, on les a publiés. هنا mars 2020 عطاو le Trésor américain, le département du Trésor américain, il a donné la liste des pays qui ont investi de leur argent au niveau du Trésor américain en bons de Trésor. وقالنا شحال بلاد كل واحد واش عندها. Par exemple البحرين عندها 1 مليار 400. Par exemple هونغ كونغ عندها 245 مليار. Par exemple الهند عندها 156 milliards de dollars. L'Indonésie 23 milliards de dollars. L'Irak 30 milliards de dollars. لبنان ما كاش، تايوان 204 milliards de dollars. هادو كاع الدول مخبيين les réserves de change تاعهم في la caisse في en bon de Trésor américain, في la Réserve fédérale américaine, sous la gestion du département du Trésor américain. دراهمنا شحال كاين؟ L'Algérie، هاي ليك l'Algérie، هاي ليك l'Algérie في mars 2020. C'est le rapport qui le dit, c'est pas moi. Donc moi je peux pas mentir, c'est le rapport. هنا la Banque d'Algérie ne peut pas mentir parce que c'est un rapport officiel du département du Trésor américain. L'Algérie عندها uniquement في الامريكان 681 millions de dollars. L'Algérie a uniquement 680 millions de dollars. Elle n'a ni 1 milliard, ni 2 milliards, ni 3 milliards, ni 40 milliards, ni 50 milliards. Elle a uniquement 681 millions de dollars. Ça veut dire qu'il n'y a aucune trace officielle de 40 milliards ولا de 50 milliards de l'Algérie ont placé en dollars au niveau du bon de Trésor américain. ما كاش. Il n'y a pas de trace. الحكومة الجزائرية اللي كانت تكذب علينا وكانت تقولنا باللي انايا 94% من دراهم الجزائريه من les réserves de change شريت بهم des bons de Trésor, et notamment la majorité, 61% منهم en dollars. هذا كاع كلام خرطي. واليوم في 2020, il n'y a aucune trace de la présence de 40 ou de 30 ou même pas d'un milliard de dollars au niveau des États-Unis. ما كاش. وين راهم الدراهم؟ نقطة استفهام. أين هو المال؟ نقطة استفهام. هنا الحكومة الجزائرية elle doit s'expliquer en toute urgence. Attention, ça ne veut pas dire que l'argent a été volé ولا. Ce qui est sûr, c'est que l'endroit le plus sûr au monde, l'endroit le plus sécurisé au monde pour cacher son argent, c'est le Trésor public américain. C'est les bons de Trésor américains ou la caisse de la Réserve fédérale américaine. Dans ce lieu-là, dans ce lieu qui est le plus sûr au monde, il n'y a pas de trace des réserves de change de l'Algérie. Il n'y a pas de trace des 60 milliards ولا des 40 milliards de dollars de l'Algérie. ما كاش، nada. Donc الدراهم وين راهم؟ الدراهم ما راهمش en bon de Trésor وما راهمش en dollars وراهم ناقصين déjà بالبزاف. والنظام الجزائري ويكذب على الجزائريين وما يقولش الحق. حنا كملنا l'enquête تاعنا، وغدوه ان شاء الله ولا غير غدوه ان شاء الله on a trouvé d'autres pistes باللي y a l'argent de l'Algérie, il est dans d'autres banques, il est beaucoup plus faible. On n'a pas 60 milliards, on n'a pas 50 milliards de dollars, on a beaucoup moins que ça. Les réserves de change ont énormément fondu. Il n'en reste pas beaucoup. Alors que c'est notre dernière chance, c'est notre seul moyen de survivre face à la crise, c'était de sauvegarder, de préserver nos réserves de change et d'établir une stratégie pour les investir afin de limiter au grand maximum les dégâts de la crise économique, de la paralysie de la crise économique mondiale provoquée par la pandémie du Covid-19. عندنا دراهم مخبيين dans d'autres banques. Mais le régime algérien يخبيهم كيما يحب, gestion totalement opaque, sans aucune explication. Par exemple, صبنا دراهم تاع الجزائر dans une banque اسمها la Citibank. La Citibank جايه في New York, c'est l'une des plus grandes banques américaines اللي عندها des rapports très importants avec la Banque d'Algérie وعندها des relations très historiques. و la Citibank كانت تخدم معاها بزاف سوناتراك باش دير بهم des contrats وكانت تجوز عليها بزاف سوناتراك dans ses opérations de vente des hydrocarbures à l'étranger. كاينه une partie في la Citibank. شحال كاين في la Citibank مازال ما على بالناش, nous sommes en train de faire notre enquête. هذه الاولى. صبنا par exemple une autre, on a trouvé une partie de l'argent de l'Algérie qui est cachée à Londres. Qui est caché à Londres au niveau de quoi? Pas au niveau de la Banque Centrale Angleterre. Non, au niveau de la HSBC Londres. ولا au niveau de la Barclays, les deux banques londoniennes, l'État algérien et les réserves, il a placé une partie de ses réserves de change au niveau de ces deux banques-là. زيد لقينا ثاني des traces d'une banque britannique qui garde une partie de l'argent de l'Algérie. وهذه la banque britannique جايه في Hong Kong, en Asie, un pays qui est considéré comme un paradis fiscal. وهذه la banque, c'est une filiale d'une banque britannique qui s'appelle la Standard Chartered. La Standard Chartered. Je vous donne les noms des banques que nous avons identifiées où il y a l'argent de l'Algérie qui est caché là-bas. Il y a aussi au Japon, une partie de l'argent de l'Algérie qui est au Japon, dans une banque qui s'appelle la Mizuho Bank, qui est une puissante banque japonaise qui abrite encore une fois une partie de l'argent de l'Algérie. Donc l'Algérie, le régime algérien كذب على الجزائريين، ما خباش دراهمه في الامريكان dans des bons de trésor، خلى عندنا exactement que 681 millions de dollars ou jusqu'à mars 2020, ce qui est une somme ridicule. L'autre, il a certainement d'autres sommes. Combien? On ne le sait pas encore, mais je doute fort, et je mets ma main sur le feu, qu'il n'y a pas la trace, même pas à 60 milliards. Maintenant, علاش خبى le régime algérien، النظام الجزائري خبى الدراهم في لندن، في هونغ كونغ، في طوكيو؟ النظام الجزائري حاب il veut diversifier. Officiellement, كي تشري des placements تعاود لهم البيع. Normalement, هادو les réserves de change يا جماعه، وكان عرفنا كيفاش نخدموا بهم وكان درنا بهم un fonds souverain. هذاك حنا ça fait des années و les spécialistes, les banquiers algériens يعرفوا، كانوا يقولوا الحكومه الجزائريه كان عندنا ربي رزقنا 200 مليار دولار, il fallait les investir, il fallait les investir. ماشي تخبيهم وتسنى. الدراهم كي تخبيهم وراك تسنى، واش دير بهم؟ المال ما عندوش قيمه كي يقعد قاعد، المال ما يولدش. الدراهم، المال مخلوق مديورين، المال مديور للاستثمار. L'argent, il est fait pour être investi. Quand tu investis de l'argent, tu crées de la richesse et à partir de la richesse, tu peux créer des revenus. هنا تربح. كي تجيب انت دراهم وتخلي شكاره قدامك وما دير بها والو، الدراهم هذوك يطيح القيمه تاعهم، تطيح تطيح. هما واش كانوا يديروا؟ ما كانش عندهم stratégie d'investissement، ما حبوش يديروا un fonds souverain. كنا نقول لهم لو كان درنا un fonds souverain، كان l'Algérie راهي شرات بوجو وكان راهي شرات فولفو كي كانت Volvo en difficulté، كانت Peugeot en difficulté، وكان شرينا des actions في ايربوس، الحمد لله، لو كان شرينا des actions في Boeing, on aurait pu avec cet argent beaucoup investir et essayer de gagner beaucoup d'argent. و le retour, quand tu achètes des actions au niveau de grandes entreprises internationales, c'est un risque. L'action تاعك, elle peut perdre, elle peut gagner, mais souvent tu peux gagner quand tu juges, quand tu as des bons analystes, quand tu as des bons banquiers, ce qui n'est pas le cas de la Banque d'Algérie. La Banque d'Algérie fonctionne avec les standards d'une banque arriérée des années 30 ou des années 40. قبل الحرب العالمية الثانية. Donc ما واش داروا؟ ما داروش عقلية الاستثمار، داروا العقلية نخبي دراهم وكل عام نبدل من بنكه لبنكه ونسيي نربح شويه باش ما الدراهم هذوك ما يهربوليش. Mais كذبتوا علينا, y a rien au niveau de la banque, au niveau du bon de trésor, en bon, يعني en obligation, ça s'appelle ça une obligation. Quand tu achètes un bon de trésor au niveau du trésor américain ولا de la caisse de la réserve fédérale américaine, tu achètes une obligation. معناتها عندك هما لازم ils doivent te rembourser ولا كي تقدر تبيعها تعاود récupérer دراهمك. Il n'y a pas ça. Cet argent, il n'y a pas la trace, encore une fois. Notre document, il est officiel, il est clair, et on peut pas ni le démentir. Et je défie la Banque d'Algérie, je défie le chef du gouvernement, je défie le président de la République de venir nous démentir. Maintenant, واش بقى دراهم في la Citibank تاع نيويورك، في باركليز تاع لندن، في la HSBC de Londres، في au Japon, Tokyo، في Hong Kong? On est en train d'enquêter, mais cet argent, il est en danger parce qu'il a été placé dans des banques centrales, ولا même pas centrales, dans des banques privées ou même étatiques, dans certaines banques étatiques. Et les banques étatiques, peut-être, ils ont moins de risques, mais le fait d'avoir sorti cet argent. du trésor public américain et de le mettre dans d'autres banques, c'est beaucoup plus risqué. Parce que لو كان خلينا دراهمنا كاع في ال trésor américain كان ما ربحناش بزاف، ولكن كان راهم déjà ils sont préservés. يعني الامريكان دراهمها اللي حط دراهمو عنده يعاود يريكيبيريهم، même اذا طاح شويه الدولار، même كي الدولار يطيح، les bons de trésor يشروهم الناس parce que كاع يحبوا يستثمروا في الامريكان. C'est l'endroit le plus sécurisé، شغل c'est le coffre-fort اللي تحط فيه دراهمك ما يتسرقوش دراهم. حنا خرجنا des grosses quantités وزربعناهم في العالم. Pourquoi? Point d'interrogation. Pourquoi Hong Kong? Alors c'est un paradis fiscal, il y a beaucoup d'opérations qui sont illicites et opaques. Personne ne le dit. Est-ce que l'Algérie a utilisé Hong Kong pour faire des achats au niveau de l'armement ولا au niveau de certaines importations pour des raisons fiscales ou des raisons politiques, elle a choisi Hong Kong? ما على بالناش pourquoi la HSBC de Londres, qui a été quand même impliquée par un énorme scandale il y a quelques années de ça, le groupe HSBC mondial, la Citibank, c'est une banque très professionnelle, mais qui est proche de certains lobbies politiques très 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 durs aux États-Unis. Toutes ces questions, إن شاء الله, on essaiera de vous répondre. Le plus important, يا جماعة، لازم نديروا des pressions على النظام الجزائري وعلى السلطة. هادو دراهم الجزائريين، هادو ما راهم دراهم تبون، ما هم دراهم شنقريحة، يعني دراهم القايد الله يرحمه ولا دراهم تاع واحد، دراهم الجزائريين. رانا في أزمة، لازم الدراهم هادو on doit savoir combien on a ou pourquoi on les cache encore et où est-ce qu'on les cache et pourquoi les garder cachés. Il faut les sortir et les utiliser maintenant pour, par exemple, renforcer les stocks alimentaires de l'Algérie, renforcer les stocks médicaux de l'Algérie et les investir dès maintenant dans des programmes de production locale pour développer l'Algérie et sortir de la dépendance vis-à-vis des importations. دراهم نسحقوهم اليوم، هما مخبينهم، اما يطيحوا غير ينقصوا باش من بعد كي تخلى كاع يعاودوا يخرجوا. واش دير بهم؟ الدراهم كي ما تستعملهمش، كي ما تستثمرهمش دوكا، واش دير بهم؟ 200 مليار، لحقنا 200 مليار في 2012، اليوم بقى pratiquement même pas 40 مليار، وهذو 40 مليار ما كاش. Il n'y a pas de trace ni de 40 ni de 30 milliards au niveau du trésor public américain, ni en bon de trésor, ni en obligation au niveau de la réserve fédérale américaine. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. J'espère que vous avez compris un peu le sujet, qui était un peu technique. أنا ماشي القصاصي, j'ai essayé de vulgariser, de vous expliquer tous les dessous, tous les détails. On y reviendra, إن شاء الله, sur le sujet هذا، في الملف هذا، avec d'autres explications, où les enquêtes تاعنا se poursuivent au niveau de toutes les banques internationales que nous vous avons citées. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي، صحة صحوركم. نقول لكم صحة صيامكم encore une fois. نتلاقاو غدا ان شاء الله في les lives d'Algérie Part. الله يكون في عونكم وبقاو على خير.